ยกขันนี้ไปให้หลวงพ่อครูบาบุญน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวหลวงพ่อพระครูวรพจน์จะได้โอกาสก่อนที่เราจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ไปอันกดอันนั้นตังนอกครับ เก็บขัน เชิญศรัทธาสาธุชนนะครับ ขึ้นมาบนศาลามาร่วมรับมงคลด้วยกันนะครับ จุดขันห้าให้หลวงพ่อครูบาบุญน้ำได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะได้กราบอาราธนาบารมีในเมตตาธรรมหลวงพ่อครูบาวรพจน์นะครับ ได้ขึ้นขันห้า ท่านศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาถึงนะครับ เรียนเชิญด้านบนศาลานะครับ เดี๋ยวเราจะได้ร่วมประกอบพิธี ในการอธิษฐานจิตอบรมสมโภชองค์พระสมเด็จรุ่นหลวง 46.9 นะครับ ณ สำนักสงฆ์ป่าเลไลยก์ ขอกราบอาราธนานิมนต์หลวงพ่อพระครูบาวรพจน์ครับ Yo sannisinno maraṃ bodhimūle maraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhiṃ vāhāciṃ anantañāṇo yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ taṃ paṇamāmi dhammaṃ taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Sādhu sādhu okāsa bhante kāle 24 สัพพัญญู พระพุทธเจ้าตนนั่งพระแผนงเจิงเหนือแท่นแก้วรัตนบัลลังก์ในขอบเขตอารามวัดป่าเลไลยก์ที่นี้ เป็นเก๊าเป็นประธานธิการบัดนี้ยังเจ้าสมณะศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายตังสองเรื่องเฟืองฝ่ายตังภายในและภายนอกภายใน หมายมีสาธุเจ้าอารมาธิปดีท่านพระครูปลัดบัญชาปปตโร เป็นเก๊าเป็นประธานหนแห่งห้องภายนอก หมายมีอุบาสกอุบาสิกา มูลศรัทธาศิษยานุศิษย์เจ้าทุกผู้ทุกคน ได้มาพร้อมเพรียงกันในขอบเขตอารามวัดป่าเลไลยก์ที่นี้ เพื่อว่าจะได้มาตกแต่งนาพร่ำพร้อมน้อมมายังวัตถุผ้ามาลาดวงดอกข้าวดอกดอกไม้ เพิ่มนักเรียนมาไว้เมือง อันเป็นหน้าโกฏาตังปนมาภิพะ เบื้องต้นหัวตี้ผู้ข้าขอกราบสุมาคารวะยังองค์สะดีศรีสัพพัญญูพระพุทธ เป็นเก๊าเป็นประธาน ทุติยวันอันควรสอง ผู้ข้าขอนบน้อมไหว้สักการะบูชายังพระธรรมประธานทุกบททุกบาททุกอักขระ จากกัมภีร์อันมีได้ 84,000 พระธรรมขันธ์ เป็นปริโยสารจักขุทวาร อันควรสี่ ผู้ข้าขอน้อมลงไปสักการะบูชายังพระสังฆเจ้า ตั้งแต่เก๊าเหง้าอัญญาโกณฑัญญะเถระเจ้าเป็นเก๊าเป็นประธาน พร้อมด้วยอรหันตาจุตนจุองค์องค์แล จักขุทวารอันควรสี่ ผู้ข้าก็นบน้อมไหว้สักการะบูชายังพระบทพระบาทพระธาตุเจ้าเจดีย์ตังคุณไม้ สลีมหาโพธิ์รุกขเจ้า อันเป็นไม้อันประเสริฐกว่าไม้ใดๆ ในโลกโลกา ผู้ข้าก็ขอกราบไหว้สายังพระบาทเจ้าจุตี้จุแห่งพระธาตุเจ้า 84,000 ดวงวิหารเจ้า 84,000 หลัง อันอยู่สถิตเสถียรในโลกกลางจักรวาล ขอนบน้อมไหว้สักการะบูชาติดติดติดเต้าให้ ณ บัดนี้นั้นจุ่งจะมีปัจจวานอันควรห้า ผู้ข้าก็นบน้อมไหว้ยังพระอริยสังฆเจ้า ครูบาอาจาริยเจ้าตนสั่งสอนยังกรรมฐาน สมถกรรมฐาน หื้อผู้ข้าทั้งหลายได้พ้นเสียยังโลกิยะ เข้าสู่ยังโลกุตระตามบุญสมภารที่ได้เสกได้สร้างมานั้น จุ่งจะมีอัจจะมหามังคละปัจจโย อาจจะในวันนี้เป็นวันดี เป็นวันสดีสีสุภมังคละอันประเสริฐ วันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2569 วรรษาเดือน 11 ขึ้น 10 ค่ำ พร่ำว่าได้เป็นวันชัยโชค สิทธิโชค อมฤตโชค ยามชัยมหาลาภัง นาฬิกาลบัดนี้ ยังเจ้าอารามาธิปติได้ไปกราบอังคาราธนายังพระสังฆเจ้า มหาเถรานุเถระเจ้า ไว้มียังพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปิยะศีลธารองเจ้าคณะอำเภอแม่แตง เจ้าอาวาสวัดบ้านโป่ง มาเป็นเก๊าเป็นประธาน พร้อมด้วยยังพระมหาเถรานุเถระเจ้าจุตนจุองค์องค์ได้มารวมกันอันเป็นมังคละมงคล ณ สถานวัดป่าเลไลยก์ที่นี้ เพื่อจะได้กระทำพิธีกรรมเสกสมยอมยศยังพระมหาเทวสังฆโต รัตนมหาสมเด็จ มงคลดวงเศรษฐีหกเก้านี้ ก็ขอบารมีธรรม แห่งคุณพระพุทธเจ้าทั้ง 56 คุณพระธรรมเจ้า 38 คุณพระสังฆเจ้า 14 คุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ ตลอดคุณเทพและเทวาที่พิทักษ์รักษาศาสนาอารามที่นี้ จุ่งได้มาฮับแทรกพระอามาตย์ที่ว่ากันโตมาอนุโมทนาบุญ ขอเมื่อบังเกิดยังเตชะฤทธีพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ แม้ว่าผู้ใดได้นำไปสักการะบูชา ก็ขอให้บังเกิดมหามงคลกับตนกับตัวกับครอบกับครัว ให้ได้อยู่เย็นเป็นสุข มีอันใดมันได้หาอันใดมันมีกินบ่ผ่านทานบ่เสี้ยง แม้ว่าปรารถนาสิ่งใด บ่สุดวิสัยแล้ว ก็ขอคำปรารถนานั้นจุ่งได้สำเร็จผล สมดังคำมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ แม้ว่าสมณะศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายได้เข้ามาสถานที่นี้ แม้ว่าได้สดับฟังปาดขึ้นที่ต่ำย่ำที่สูงก็ดี ผู้ข้าก็ขอเป็นโทษ ขอองค์พระเจ้าเจ้าทั้งห้าโปรดอโหสิกรรม อย่าได้เป็นบาปเป็นกรรมสืบไปไปนา ขอบุญกุศลในครั้งนี้ หื้อผู้ข้าทั้งหลาย ได้มีดวงจิตมีดวงตาสว่างไสว เห็นธรรมเอาตนกับตัว ดำรงคงอยู่ค้ำจูอย่างวรพระพุทธศาสนาสืบไปไปหน้า นั้นจุ่งจักมีพุทธปูชามหาเตชะ ธรรมปูชามหาปัญญา สังฆปูชามหาลาภา กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัญจิจจะโทสัง อสัญจิจจะโทสัง อตีตโทสัง ปัจจุปันนโทสัง สุมาครัตนะ ปัญจโคทะโทสัง สัพพังโทสัง ขมันตุโน บูชาต่อหน้าหลวงพ่อโสธร อันเป็นพระองค์ประธานในศาลานี้นะครับ กราบอาราธนานิมนต์ครับ ขอเชิญท่านให้สมบัตินะครับ ได้ประเคนขันตั้งและขันสมาทานศีลต่อประธานสงฆ์ ศรัทธาสาธุชนเราทุกท่านทุกคนนะครับ นอบน้อมประนมมือ น้อมระลึกถึงยังบารมีธรรม บารมีแห่งพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ซึ่งเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุดของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ผู้ใฝ่ในความสุขล้วนแล้วแต่จะน้อมระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมเอานำคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแนวทางในการปฏิบัติและบูชา นอบน้อมพระสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ให้สมบัติสายสุขครับ ประเคนขันสมาทานศีล แล้วก็ขันตั้งต่อประธานสงฆ์ที่จะได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับ ศรัทธาสาธุชนเราทุกท่านทุกคนนะครับ ประนมมือนอบน้อมระลึกบูชายังคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์พร้อมๆ กันนะครับ กราบนอบน้อมบูชาคุณแห่งพระพุทธ กราบนอบน้อมบูชาคุณแห่งพระธรรม กราบนอบน้อมบูชาคุณแห่งพระสงฆ์ บูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆ กันนะครับ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ต่อไปนอบน้อมกายและจิตอันเป็นสัมมาทิฏฐิ อาราธนาเบญจศีล ศีลทั้งห้าข้อแบบล้านนา เพื่อให้กายและจิตของเรานั้นได้สะอาดบริสุทธิ์ เป็นภาชนะอันรองรับยังพุทธคุณที่จะเกิดขึ้นในวาระแห่งความมงคลนี้นะครับ Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. อันดับต่อไปหลวงพ่อท่านพระครูปรัชญ์บัญชา ปภาการโร จะได้นำรายชื่อมงคลของศรัทธาสาธุชนได้จุดเทียนนะครับ ทั้งเก้าเล่ม นับว่าเก้า บนโต๊ะหมู่บูชานะครับ ขออาราธนานิมนต์หลวงพ่อครับ ก็ขอเรียนเชิญโยมแม่สุนิสา วงศ์ชัย เป็นคนจุดคนแรก และก็โยมสิงห์ สระบุรี เป็นคนที่สอง แล้วก็โยมสมบัติ โยมที่มาส่งของถวาย สองคนนั้นเลย ประกาศสองคนนั้นเลย ไป เอาไป อาลี ไป อาลี แอน ไป สองคนนี้ไป ไป เอาหน้างาน แล้วครบยัง กี่คนละ โยมไป สองคนนี้ไป ไป ตะพวน ไป โยมแม่นะ ปานีนะ สองคนนะ คนหนึ่ง คนหนึ่ง จะมีเทียนนวะเก้านะครับ หลวงพ่อ เก้าเล่มเนาะ แล้วก็ 16 เล่มนะครับ ครบยัง กี่คนละ ครบ กี่คนหรือยัง ครับ ตอนนี้เก้าครบแล้วครับ เข้ามาเลยหลวงพ่อ แล้วก็อีก 16 เล่ม เดี๋ยวอีก 16 เล่มเดี๋ยว ครับ หลวงพ่อ เดี๋ยวต่อเลยครับ นั่งครับ ครับ หลวงพ่อหาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรียงแถวเนี่ยไปไหนล่ะ เรียงกันไปเลยนะ 16 คน ครับ หลวงพ่อเมตตาให้ทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกันจุดเทียน 16 คนเด้อ เรียงกันไปเลยเด้อ ถ้าเขาก็ขึ้นมาเด้นะ วีรพงษ์ ขึ้นมาเด้ มัวทำอะไรตรงนั้น ขึ้นมา เออ เดี๋ยวจุดเทียนนี่ 16 เล่มนี่ เดี๋ยวประกาศ บัดเจิด บัดเจิดมานี่ ให้เขาจัดตรงนั้น ไปหลบทำไม ขึ้นมา เออ พ่อเลี้ยงกำจัด พ่อเลี้ยงกำจัด ขึ้นมา เออ เออ นั่งนี่ก่อน เดี๋ยว 16 คนจะลุกขึ้นต่อขึ้นมา กราบสาธุ นั่งเลย อีก 16 ท่านครับหลวงพ่อครับ โยมบัดเจิดมา วีรพงษ์มา แล้วก็นำมา คนไหนที่ยังไม่ได้จุดมา มาโยมมา ป้าหนานมา ป้าหนานทำมา เหลือ 16 คนนู่น นับเลยเด้อ วีรพงษ์ บัดเจิด ใครอีก โยมมา คุณแรง ครับ ไป แม่นัดมา แม่นัดมา เดินมา เออ แล้วใครอยู่ข้างล่างเยอะแยะนะ มา ขึ้นมา เนี่ย ก็จับมาจุดเทียนดีกว่า ขึ้นมาดีกว่า คำเดียว ไม่ไล่มา เออ คนกำลังมาเยอะแยะ ขึ้นมา เออ ไป จุดเทียน ไป จุดเทียน ไป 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 ก็กำจัดไปหมดเลย 16 เล่ม ครบยัง นับด้วย ก็นานนับด้วย มันต้องไล่ขึ้นมากันไม่นานได้ เออ โรงทานศรัทธาอะไรนั่นน่ะ ขึ้นมา เปาหวาน เปาหวานเนี่ยนะ เออ น่ะ ขึ้นมา ใครอ่ะ ใครเป็นเจ้าภาพ ขึ้นมาจุดเทียน ครบยังคนไหน เหลือห้าคนเด้อ ทั้งลูกขึ้นมาห้าคน ไป เหลือสี่ ทั้งลูกมาสี่คน ใครอ่ะ ใครบ้าง ข้างล่าง กินเลี้ยงโรงทานขึ้นมาอีกสี่คน เลี้ยงโรงทาน ขึ้นมาอีกสี่ เออ มันต้องเกี่ยงกัน เออ มา ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม อีกคนหนึ่ง สี่ พอดี ขึ้นมา มา แม่ขึ้นมา มา ครบยัง ครบละ ต้องไปไล่มา เวลามาก็ไม่เว้น จากนั้นจะเรียนจุดเทียนวิปัสสีหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็มงคลซ้ายหนึ่งท่าน มงคลขวาหนึ่งท่านนะครับ ทั้งหมดสามท่าน เดี๋ยวเรียนเชิญคุณแม่สุนิสาอีกหนึ่งรอบหนึ่งครบนะครับ ประจำที่เทียนวิปัสสีด้านหน้าเทียนชัยนะครับ เล่มเดียว คุณแม่สุนิสานะครับ วงศ์ชัย ผู้อุปถัมภ์ในวัด ครับผม วัดสำนักสงฆ์ป่าเลไลยก์นะครับ หลังจากที่จุดเทียนนะครับ วิปัสสี มงคลซ้าย มงคลขวา แล้วก็เทียนน้ำมนต์อีกเก้านะครับ เดี๋ยวเทียนน้ำมนต์ให้หลวงพ่อครูบาบุญกำจุดทีเดียวเลยนะครับ เดินจุดทีเดียวเลยนะครับเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นจะได้อาราธนานิมนต์นะครับ ท่านพระครูปิยะศิรทัศน์นะครับ ท่านรองเจ้าคณะอำเภอได้เมตตาจุดเจิมเทียนชัยมงคล แล้วก็จุดเทียนมงคล ก่อนที่เราจะได้เริ่มในการสวดนะครับ สมโภชอธิษฐานจิตนะครับ ปลุกเสกพระสมเด็จดวงสิทธิ 69 นะครับ ในวาระความมงคลวันนี้นะครับ คนหนึ่งไป เอาไปเลยครับ หนึ่งคน อีกหนึ่งท่านนะครับ หนึ่งเล่มสุดท้าย หนึ่งเล่มสุดท้ายนะครับ ครบแล้วนะครับ ครับ อีกหนึ่งเล่มนะครับ นำเทียนชนวนไปที่เทียนวิปัสสีนะครับ เรียนเชิญคุณแม่สุนิสา วงศ์ชัยนะครับ ได้อธิษฐานจุดเทียนนะครับ วิปัสสี เบื้องหน้าตู้เทียนชัยนะครับ แล้วก็เรียนเชิญอีกสองท่านนะครับ มงคลซ้าย มงคลขวากำลังนะครับ ท่านที่หนึ่งนะครับ มงคลซ้าย คุณสิงห์ สระบุรี แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับ มงคลขวา คุณบรรเจิด พันตีนะครับ ประจำที่เทียนเลยนะครับ อธิษฐานจิตนะแม่นะ ให้ความมงคลได้เกิดในพิธี แล้วก็เกิดกับตัวเราด้วยนะครับ ที่เราได้มาร่วมความมงคลในการปลุกเสกสมโภชนะครับ พระสมเด็จดวงเศรษฐี 69 ณ สำนักสงฆ์ป่าเลไลยก์ ให้บารมีธรรมพ่อพระครูบาบุญกำนะครับ เมืองจีนนะครับ เป็นพัดสีหนึ่งเล่ม จุดเป็นมงคล มงคลซ้ายมงคลขวา จุดเป็นมงคลแสงเทียนได้ส่องสว่างในมณฑลพิธี ในวาระการนี้จะขอกราบอาราธนานิมนต์บารมีธรรม หลวงพ่อท่านพระครูปิยศิรทัศน์ รองเจ้าคณะอำเภอแม่แตงวัดบ้านโป่ง ได้เมตตาจุณเจิมและจุดเทียนชัย เพื่อเป็นมงคลในวาระการนี้ ขอกราบอาราธนานิมนต์เจ้าค่ะ Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho mahāvarado ca kiñci ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbā sotthī bhavantu te. ขอกราบในเมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อท่านพระครูปิยศิรทัศน์ รองเจ้าคณะอำเภอแม่แตงวัดบ้านโป่ง ได้เมตตาจุณเจิมและจุดเทียนชัยมงคลในพิธีปลุกเสกองค์สมเด็จ หรือว่าเหรียญสมเด็จพระผงสมเด็จ ดวงเศรษฐี 69 นะครับ ณ สำนักสงฆ์ป่าเลไลยก์ วันนี้ได้ถึงพร้อมในความมงคล หลวงพ่อพระครูบาบุญคำได้เมตตาจุดเทียนน้ำมนต์ทั้งหมดนะครับ เก้าเล่ม แล้วก็เทียนธาตุสี่บนโต๊ะนะครับ ได้อีกสี่เล่ม หลวงพ่อจุดนะครับ ได้หมดพร้อมทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ท่านศรัทธาสาธุชนเราทุกท่านนะครับ พระสงฆ์ผู้ทรงศีลคุณ อธิษฐานจิตเก้ารูป และสวดเจริญพระพุทธมนต์อีก 12 รูป จะได้เมตตาให้เกิดความมงคลในการปลุกเสกพระสมเด็จดวงเศรษฐี 69 ฉะนั้นในมณฑลพิธีนี้จะเป็นมณฑลพิธีแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ศรัทธาสาธุชนเราทั้งหลายที่อยู่ในมณฑลพิธีนี้ ให้น้อมกายน้อมจิตของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ไร้ซึ่งความพะวงและกังวลใดๆทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความมงคล ตลอดจนยังให้พุทธคุณที่พระสงฆ์ผู้ทรงศีลคุณจะได้สวดสาธยาย ตลอดจนยังจะได้อธิษฐานจิตในวาระนี้ให้เข้าสู่ดวงกาย ดวงจิต ดวงสังขารของพวกเราทั้งหลาย ให้เกิดเป็นมงคลในการหนุนนำชีวิต ดังเช่นการปลุกเสกนะครับ พระสมเด็จดวงเศรษฐี เราอยู่ในมณฑลสถานที่พิธี ได้สดับฟังสุรเสียง เสียงแห่งการสวดสาธยาย เราก็จะได้รับความมงคลนั้นเช่นกับการปลุกเสกพระผงสมเด็จในวาระนี้ ฉะนั้นเราที่อยู่ในมณฑลพิธีทั้งหลาย ก็ต้องสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ ให้สงบ พอที่จะเป็นดั่งภาชนะอันสะอาด รับยังพุทธคุณที่จะได้สวดสาธยาย สุรเสียงแห่งธรรม จะส่งคุณค่าเกิดพลังงานพุทธคุณอยู่ที่จิตของเราทั้งหลาย ดังนั้นเราเสียสละซึ่งเวลา และโอกาสต่างๆ มาร่วมในมณฑลพิธีแล้ว หาได้ยากยิ่งที่เราจะได้มีโอกาสหลายๆ ครั้งในทุกๆ ครั้ง วันนี้เราท่านทั้งหลายได้สละกาย สละใจ สละเวลา สละทรัพย์อันมีค่า เวลาอันควรยิ่ง ได้เข้าสู่มณฑลพิธี ฉะนั้น เราก็จะต้องตักตวงหรือกอบโกยเอาสิ่งที่ดีๆ เข้าสู่กาย เข้าสู่จิตของเรา นั่นก็คือสดับฟังสุรเสียง เสียงแห่งธรรม ที่จะได้สวดสาธยายโดยพระสงฆ์ผู้ทรงศีลคุณ ความมงคลอันนี้จะได้บังเกิด บัดนี้จะได้กราบอาราธนาองค์พระปริตร กราบอาราธนาคุณแห่งพระพุทธ คุณแห่งพระธรรม คุณแห่งพระสงฆ์ คุณแห่งบรมครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คุณแห่งพระเวทมนตรา อันเป็นพุทธคุณแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บรรจุได้บังเกิดขึ้น เป็นความมงคลสู่พระผงสมเด็จดวงเศรษฐี และดวงชีวิตชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลายที่อยู่ในมณฑลพิธีนี้ ขอความศักดิ์สิทธิ์ด้วยพุทธเทวฤทธิ์จงบังเกิดขึ้น จงบังเกิดมี Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Paṭiṭṭhobhānamittaṃ bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattālīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janamātarogato vā asaṅkamimato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpiacchataraccha sūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadukkhitasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammā pañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikañcamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni. Ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyametaṃ Appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Abhinimmitasāvudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te Dhammaṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā. Namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Khandhaparittaṃ. Saccaṃ soceyyaṃ no cāya tena saccena kāhāmi saccakiriyaṃ anuttaraṃ āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccaṃ paramavasāya saccaṃ kiriyamakkhasahaṃ apatanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patto yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaṃ ratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sambuddho dīpaduttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto varadakkhiṇeyyo saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ narāsabhaṃ narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ karo puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tiṭṭhanti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā tejasā aṅgamaṅgesu purato āsi dakkhiṇe aṅgulimālaparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā vātapittādisañjātā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhe mahītale sadā pālentu maṃ iccevame. Surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo. Saddhammānu siddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārattassa antarāyanivāraṇassa arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena dhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokkuttaradhammānubhāvena bhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, savāhana samaṅgiko hotu samaggā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devā sadā tumhe anurakkhantu. Rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimācālapo khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhiparamaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaparamaṃ sukhaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ขอความเป็นสิริมงคล ขอพุทธมนต์ทั้งหลาย จงบรรจุเกิดขึ้นในพระผงสมเด็จดวงเศรษฐี 69 ในบารมีหลวงพ่อพระครูบาบุญค้ำ และขอความศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพเทวาทิตย์ทั้งหลาย จงช่วยกันปลุกเสกทั้งพระผงสมเด็จ ปลุกเสกดวงชะตาชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้สดับฟังยังสุรเสียงแห่งธรรมในการเจริญสมโภช ตลอดจนยังอธิษฐานจิตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้เมตตามาในมณฑล และเมตตาในการเจริญพระพุทธมนต์ เมตตาอธิษฐานจิต ขอความศักดิ์สิทธิ์ ของความมงคลทั้งหลายจงบังเกิดขึ้นนะครับ ขอหลวงพ่อได้นำสองปัจจัยนะครับ พร้อมกับพระผงที่จะน้อมถวายเป็นไทยทานในวันนี้นะครับ ได้วางบนถาดที่โต๊ะที่จะเตรียมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมอบให้กับญาติโยมเจ้าภาพได้นำไปถวายพ่อแม่ครู สวดสมโภชเจริญพระพุทธมนต์ และอธิษฐานจิตนะครับ ได้สำเร็จเป็นมงคลแล้ว ต่อไปเราจะได้ถวายนะครับ ซึ่งปัจจัย แล้วก็ถวายสังฆทานต่อพระสงฆ์นะครับ ผู้ทรงศีลคุณ คณะศรัทธาเอาน้ำมาถวายพระสงฆ์เนอะ ศิษยานุศิษย์นะครับ นำน้ำมาถวายพระสงฆ์ได้เลยนะครับ ใครมีน้ำชา น้ำหวาน น้ำเปล่าอะไรที่จะถวายพระสงฆ์นะครับ เอามาบนศาลาได้เลยนะครับ อีกสักครู่นะครับ ตอนนี้หลวงพ่อครูบาบุญกำกำลังจัดเตรียมนะครับ ธรรมทานที่จะถวายต่อพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เมตตาเจริญพระพุทธมนต์และอธิษฐานจิตในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำทานนะครับให้กับ เดี๋ยวเราจะนำทานนะครับให้กับท่านเจ้าภาพถือนะครับ แล้วก็ได้กล่าวขอถวาย เมื่อถวายเสร็จ เอาขึ้นมาเลยครับ เมื่อเรากล่าวขอถวายเสร็จนะครับ ด้านหน้านะครับจะมีชื่อของวัดนะครับ ท่านก็จะได้เอาไปถวายให้กับหลวงพ่อนะครับ พระครูบา แล้วก็พระสงฆ์นะครับ ถวายเลยครับ ถวายที่ทุกคนครับ ใครมีน้ำ น้ำหวาน น้ำสมุนไพร น้ำชาอะไรต่างๆ จะถวายพระสงฆ์ ให้โอกาสท่านนำขึ้นมาถวายบนศาลานี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทำบุญรอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้เสร็จสิ้นพิธีก่อนเนาะแม่เนาะ รอก่อน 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 รอให้เสร็จสิ้นพิธีก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเอามาปัจจัยถวาย ถวายทีหลังได้ไม่เป็นไรนะครับ บ่หรอก แถวหลังบ่หรอก น้ำเปล่าไปเลย ทางแม่ครัวแม่บ้านเจ้าหน้าที่ที่จะถวายเพลก็ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เรารับพรอะไรเสร็จแล้ว เราก็จะได้อาราธนานิมนต์นะครับ พระสงฆ์ได้รับถวายเพลนะครับ ม่สุนิสา สายวงศ์ถือไว้นะครับ โปร่งชัย ขอโทษครับ อันนี้ของหลวงพ่อท่านประธานถือไว้ก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จงจะบอกนะครับ เราจะได้กล่าวคำถวายก่อนครับ เอาคุณแม่นั่งก่อน ยังไม่ต้องลุกนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ถือไว้ก่อนนะครับ นิมนต์หลวงพ่อสงฆ์นะครับ ทุกคนยิ้ม เชิญทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรากล่าวคำถวายพร้อมๆ กันนะครับ ท่านที่มีทานปัจจัยนะครับ ยกขึ้นนะ ยกขึ้นเทินไว้ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะครับ น้อมน้อมกายและใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อจะได้ถวายนะครับ ต่อพระสงฆ์ผู้ทรงศีลคุณในวันนี้นะครับ นอบน้อมต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมๆ กันนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กล่าวตามนะครับ Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ โปรดจงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ท่านที่ถือพานอยู่ประจำด้านหน้าพระสงฆ์นะครับ ตามรายชื่อ เดี๋ยวเราจะประเคนทีเดียวนะครับ ประจำก่อนนะครับ เป็นประจำพระสงฆ์ก่อน คุณแม่สุนิสานะครับ ประจำที่ท่านพระครูปิยศิรทัศน์นะครับ ถือทานไว้ก่อนนะ ตามรายชื่อที่อาจารย์จงบอกเมื่อกี้นะครับ นั่งรอนะครับ นั่งรอเลยนะครับ นั่งรอก่อนนะครับ นั่งรอก่อน นั่งรอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งประเคนนะ หลวงพ่อนิมนต์ครับ ไม่ได้ข้างหน้า ของหลวงพ่อครูบานะครับ ยกพานขึ้นครับ ยกพานขึ้นจรดหน้าผากตัวเองนะ ทุกคนนอบน้อมสาธุพร้อมกันนะครับ สาธุ และอีก 12 ท่านนะครับ อีก 12 ท่าน เราทุกคนใครอยากจะถวายปัจจัยเลยนะครับ ลุกมาหยิบพานเลยที่อยู่ในนี้ 12 ท่านมา ลุกเลยครับ เชิญเลยครับ ทุกคนเลยเนี่ยที่อยู่ในเนี้ย 12 ท่านลุกเลยครับ เดี๋ยวเราจะได้พระสงฆ์ พระพุทธนะครับ ประเคนพระพุทธเลยนะครับ นำไป เดี๋ยวนะครับ อันนี้วัดอะไรครับ วัดปางผาเยาครับ ต้องขอเมตตานะครับ อาจารย์พงศ์บอกไม่ได้สันทัดนะครับ อันนี้คุณแม่ วัดอะไรจ้าแม่ ฮะ วัดอะไร วัดประตูดินครับ ไปหาหลวงพ่อเลยนะครับ วัดประตูดินอยู่ตรงไหนครับ นั่งตรงลูกพี่สาวนะครับ ประตูดิน วัดหาดสำราญ วัดหาดสำราญนะครับ ถวายโดยเจริญพร วัดป่าจี้นะครับ มาถามหาหลวงพ่อได้เลย เอามาเลยครับ ลุกเลย มาเร็วๆ ลุกเร็วๆ ช่วยกัน ช่วยกันครับ ช่วยกัน ได้บุญด้วยกัน ลุกเลย ไม่ต้องอายนะ ทำบุญไม่ต้องอาย อันนี้เราไม่ได้ออกปัจจัยนะ เราเป็นผู้นำบุญ ฉะนั้นผู้นำบุญต้องรื่นเริง วัดบ้านช้างนู่นเลยครับ องค์สุดท้ายเลยครับ รูปสุดท้ายเลย วัดแม่ขจารรองสุดท้ายครับ พระสังฆจายนะครับ วัดแม่ปังนี่ครับที่อยู่นะครับ วัดสารภีนะครับ ไปหาหลวงพ่อได้เลยครับ หลวงพ่อวัดสารภีครับ สารภีนี่เลย สอง ไปเลยครับ องค์ที่สอง ถวายเลย เสร็จแล้วกลับที่นั่งนะครับ สีบุญเรือง สีบุญเรือง อันนี้ กลับที่นั่ง แล้วก็ตั้งใจกรวดน้ำรับพร ถวายนะครับ กลับที่เดิมเลยครับ ก่อนที่เราจะได้รับพร จะขอเมตตาพระหลวงพ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้สวดชัยมงคลคาถาเพื่อพรมน้ำพระพุทธมนต์บรรจุ มนต์ต่างๆ นะครับ ลงในองค์พระสมเด็จนะครับ ดวงเศรษฐีนะครับ พระเก้า ตลอดจนยังญาติโยมนะครับ เพื่อให้ได้รับพุทธมนต์ในพร้อมๆ กันในการนี้นะครับ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ต่อไปศรัทธาสาธุชนทั้งหลายนะครับ ตั้งใจรับพร กรวดน้ำให้กับเทวดาที่คุ้มครองกายสังขารเรา ให้กับเทวดาทุกภพทุกภูมิ ตลอดถึงยังผู้มีพระคุณเจ้ากรรมนายเวรนะครับ น้อมรับพร ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā, dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ, sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca, bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca, jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu. Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ paccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ katabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. ต่อไปวันตาน้อยนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ โดยมีหลวงพ่อท่านพระครูปิยะศิลปัฒน์นะครับ เป็นประธานสงฆ์ในวันนี้นะครับ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vinassantu, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ ศรัทธาสาธุชนหันหน้าไปทางพระเจ้านะครับ ลาพระบูชาพระพร้อมกันนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ได้กราบอาราธนานิมนต์หลวงพ่อพระครูบาบุญกำนะครับ ได้ดับเทียนชัย ดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยนะครับ ในการนี้นะครับ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, saccena suvatthi hotu. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto. สาธุ ในความมงคลทั้งหลายนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในพิธีนะครับ สวดสาธยาย ปลุกเสกวัตถุมงคล พระสมเด็จรุ่นดวงเศรษฐี 69 นะครับ ต่อไปจะได้อาราธนานิมนต์นะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ผู้ทรงศีลคุณที่เมตตา มาอธิษฐานจิตและสวดสาธยายในความมงคลนี้ ได้รับถวายภัตตาหารเพลนะครับ บนวิหารนะครับ กราบอาราธนานิมนต์ครับ แล้วก็ ญาติโยมไปรอถวายเพลนะครับ ด้านบนได้เลยนะครับ อ๋อ นี่เนี่ย อันเนี้ยสุดยอด ดับทุกข์ดับโศก ใบพลูดับ อันนั้น ไปขอครูบาดีๆ ก่อน เพิ่นหื้อวะ เออกะ เป็นหยังหนอ เอาไป เกี่ยวเลย ฮะ เป็นยาแล้วนะ